Invasi budaya yang semakin deras kini melangkah ke tahun 2026. Bahasa Indonesia diproyeksikan kian mendominasi keseharian masyarakat Malaysia. Bukan tanpa alasan, bahasa ini dianggap lebih dinamis, lebih progresif, dan punya daya tarik kuat bagi generasi muda Malaysia serta Brunei, hingga mereka nyaman dan bangga menggunakannya dalam kehidupan sehari-hari. Ketegangan makin memuncak setelah muncul pengakuan mengejutkan dari seorang profesor asal Malaysia yang secara terbuka menyatakan bahwa bahasa Melayu lokal telah kehilangan rohnya. Dari titik inilah lahir gagasan radikal, menjadikan bahasa Indonesia sebagai bahasa resmi Malaysia. Wacana ini seketika berubah menjadi bola api yang menyulut perdebatan nasional. Kini muncul satu pertanyaan besar, apakah Malaysia siap mengakui keunggulan bahasa Indonesia? Atau justru terus bertahan dalam sikap serba ragu dan setengah hati untuk benar-benar memperkukuh kerjasama Malaysia? Ada dua perkara yang mesti terjadi. Pertama, kita perlu menerima bahasa Indonesia sebagai bahasa rasmi kita untuk Malaysia, Brunei, dan juga Indonesia. Tidak mungkin kita boleh menjadi benar-benar rapat dengan Indonesia jika kita terus bertutur dalam bahasa yang berbeza. Orang Malaysia sendiri, ketika ke Jakarta, bahkan sebelum turun dari pesawat, sudah tidak lagi bercakap Melayu. Mereka terus menggunakan bahasa Indonesia. Ini membuktikan betapa universalnya bahasa Indonesia. Maka kita harus berani menerimanya. Di Indonesia, bahasa Indonesia bersifat formal. Jika saya berada di Yogyakarta, mereka tidak menggunakan bahasa Indonesia sesama mereka, tetapi bahasa Jawa. Namun, bahasa Indonesia tetap menjadi bahasa pemersatu. Malaysia harus berani mengakui bahwa kita perlu mengubah bahasa kita. Kita harus mengambil Kamus Besar Bahasa Indonesia, menukar kulitnya menjadi Kamus Besar Bahasa Nusantara. Kita perlu bertutur dalam bahasa yang sama. Kita tidak boleh terus menjadi hero kampung di tengah dunia yang bergerak sangat pantas. Mengaku sebagai penulis hebat di Malaysia sahaja tidak membawa makna. Kita perlu membangunkan Indonesia, Malaysia, Brunei, dan Thailand Selatan secara serentak. Di Brunei pula, pengaruh bahasa Indonesia sangat kuat karena masyarakatnya banyak terdedah kepada sinetron, film, dan rancangan televisi Indonesia. Itulah sebabnya rakyat Brunei memahami bahasa Indonesia dengan sangat baik, dan fenomena yang sama turut berlaku di Malaysia. Mengapa mereka begitu akrab dengan bahasa Indonesia? Salah satu faktor terbesarnya ialah pengaruh film dan sinetron Indonesia. Bahkan di media sosial seperti TikTok, ramai warga Malaysia berkongsi kenangan tentang film kegemaran zaman kanak-kanak seperti Heart to Heart, My Heart, sinetron Sahabat, dan banyak lagi. Kini, pengaruh itu semakin meluas. Generasi muda dengan mudah menyerap bahasa Indonesia, sebahagian besarnya melalui permainan dalam talian seperti ML. Dalam satu video tular, seorang warga Thailand bertanya, bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia itu sama atau tidak? Jawabannya jelas, tidak sepenuhnya sama. Banyak perkataan kelihatan serupa dari segi sebutan, tetapi berbeza makna, dan inilah yang menimbulkan kebimbangan. Ada yang berkata, gunakan logiklah, 80% sama. Namun realitinya, perbezaan 10 hingga 20% itu sudah cukup untuk mencetuskan kekeliruan 100%. Bayangkan situasi ini. Seorang lelaki Indonesia dan seorang perempuan Malaysia masuk ke rumah hantu. Si lelaki yang ketakutan berkata, "Siti, boleh tak aku pegang punggung kamu? Aku takut." Di Indonesia, punggung merujuk kepada bahagian belakang badan. Tetapi di Malaysia, punggung bermaksud pantat. Salah faham kecil ini boleh mencetuskan konflik besar, malah diibaratkan seperti Perang Dunia Ketiga. Walaupun bahasa kita kelihatan hampir sama, perbezaan kecil inilah yang berpotensi mencetuskan pertengkaran. Logik semata-mata tidak memadai. Saya sendiri merupakan warga Malaysia yang lahir dan dibesarkan di Indonesia selama 17 tahun, dan kemudian menetap di Malaysia selama 13 tahun. Namun hingga ke hari ini, saya masih kadangkala keliru karena adanya perkataan yang sama, tetapi membawa makna berbeza. Saya mengambil masa bertahun-tahun untuk membezakannya satu demi satu. Bahkan ketika menduduki peperiksaan SPM Bahasa Melayu, saya sering ditegur, ini bukan bahasa Melayu, ini bahasa Indonesia. Itu sendiri menjadi bukti jelas bahwa kedua-duanya memang berbeza. Bagi sebahagian orang Indonesia atau Malaysia yang tidak benar-benar memahami bahasa satu sama lain, rasa takut itu muncul karena adanya perkataan sensitif yang bagi pihak lain dianggap biasa. Namun pada akhirnya, kita harus berani mempelajari bahasa lain. Jika tidak berani, bagaimana mungkin kita boleh maju? Masalah yang lebih besar ialah sebahagian orang Melayu sendiri sedang mengalami krisis identiti yang serius. Mereka merendahkan bahasa sendiri dan menganggapnya tidak cukup bernilai. Perlahan-lahan, perkataan Indonesia mulai diserap ke dalam kamus kita. Percayalah, suatu hari nanti,
bahasa Melayu kita mungkin akan berbunyi seperti ini. Nggak apa-apain sih, ngomong saja. Kedengaran lucu hari ini, tetapi jangan terkejut jika suatu hari ia benar-benar menjadi reality. Teruskan memperkasakan bahasa dan slang Indonesia, sehingga akhirnya rakyat Malaysia bertutur sepenuhnya dalam bahasa dan pelat Indonesia. Fenomena ini dengan jelas memperlihatkan betapa rapuhnya jati diri sebahagian masyarakat kita. Lihat saja perbualan harian yang semakin bercampur aduk tentang kerja, keletihan, hobi, makanan, drama Korea yang dipanggil drakor. Istilah seperti ortu, bandara, semuanya semakin sebati dalam pertuturan. Namun di sebalik semua itu, masih ada suara yang mengingatkan bahwa kegagalan menguasai bahasa kebangsaan berpunca daripada rakyat Malaysia sendiri yang tidak mengutamakan penggunaan bahasa Melayu dalam kehidupan harian. Bahasa Melayu sering dipinggirkan dalam program rasmi dan formal. Di parlimen misalnya, kertas kerja dibentangkan dalam bahasa Melayu, tetapi pembentangnya berucap sepenuhnya dalam bahasa Inggris. Situasi ini amat menyedihkan bagi rakyat yang menjunjung tinggi perlembagaan Perkara 152. Sepatutnya, setiap program rasmi dan formal wajib menggunakan bahasa Melayu sepenuhnya termasuk mesyuarat jabatan kerajaan, GLC, syarikat swasta, serta semua dokumen rasmi. Namun realitinya, urusan perbankan masih mengutamakan bahasa Inggris. Perjanjian pelanggan disediakan dalam bahasa Inggris, malah surat peringatan pinjaman juga masih menggunakan bahasa tersebut. Semua ini seolah-olah memperlihatkan bahwa kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan belum benar-benar dihormati. Maka persoalan akhirnya kembali berputar di pikiran kita semua. Adakah tahun 2026 akan menjadi titik kebangkitan dan kejayaan bahasa Indonesia di peringkat ASEAN? Sebagai penutup, tahun 2026 seharusnya tidak dibaca semata-mata sebagai kemenangan satu bahasa ke atas yang lain, tetapi sebagai cermin kejujuran kita dalam menilai jati diri sendiri. Kebangkitan bahasa Indonesia di rantau ini adalah realiti yang lahir daripada kekuatan budaya, media, dan keyakinan penuturnya, bukan paksaan. Namun pada masa yang sama, masa depan bahasa Melayu di Malaysia tidak akan ditentukan oleh Indonesia, generasi muda, atau globalisasi. Sebaliknya, oleh keberanian rakyat dan institusi kita sendiri untuk memartabatkannya secara konsisten dan bermaruah. Jika kita terus ragu, berbelah bagi, dan malu menggunakan bahasa kebangsaan dalam ruang rasmi, maka jangan salahkan sesiapa apabila bahasa lain mengisi kekosongan itu. Bagaimana pendapat Anda? Tulis di kolom komentar. Jangan lupa like, subscribe saluran ini, supaya perbincangan kritikal dan berfakta seperti ini terus hidup dan sampai kepada lebih ramai orang.